I wan talk about this couple. The man dey the age of 41, while the lady dey the age of 38. They are married, they be couple. This man wey dey the age of 41 kpai him wife. How e take kpai the wife finish, na be this one. How e take do am, after e don do am finish, wetin e still do, how e take manipulate everything, and wetin court dey talk now. My people, make una mind the kind people wey una dey date, because, or una dey marry, sorry, because the kind thing wey person dey hear nowadays dey make my ear dey say, na human beings be this one, abi na animal you feel say you dey do am to, abi na you know say you dey do am to human being? I no understand anymore. Dem talk say this beautiful lady na top finalist for Miss Switzerland. So dem talk say for February 2014, the husband so come declare this woman missing. Come dey follow police dey look for the woman. They dey look for her, dey look for her. They no see the woman. So after enough investigation, after enough digging and digging, they come find the remains of this woman. Make I just give una the gist. According to news, I no dey there, na news, una go see am for news. According to news, dem talk say when they don finally see the remains, they come carry the man, come dey investigate, dey ask am question, wetin happen to your wife? Na the man come open mouth talk say him first, you know, carry the woman, go the woman. After e don do that one finish, the woman don kpai finish. For the man to clear all the evidence, e carry big into pieces. Una understand? Na pieces am. So my people, after the man don pieces her finish, carry pick am together, pour am inside blender. Hey, the other one for France put am inside fridge, freezer. Dey, you know, dey dispose am one after the other. While this one put am inside blender? I no know the kind blender wey the man use to, you know, clear all the evidence. But after how many months, my people, dem catch the man. Now the lawyer of the man dey appeal for release, say e client no do am for with open eye, say na e get mental illness na make am do wetin e do. Na the judge say lie lie o, dem no go release am, no be any kolo dey do am, e know wetin e dey do to clear all the evidence. E try, but e no succeed. Dem still catch am, find out say na him do am. Although wetin cause misunderstanding between the both of them, dem no talk am. Who kpai don already kpai, but no matter wetin happen, nobody get the right to kpai another person, because no be you give that person life. May the soul of departed rest in peace. Thank you and remain blessed.